Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Makueni Mwandu Lucy Mulili nĩwakany'a ene nthĩ kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni maeke kũvithĩlĩla syĩko sya kũnyamaaw'a kĩ-mĩvaĩ. Aimenda ene nthĩ methĩwe maikwatĩanĩa na mĩvĩa ya silikalĩ kumĩlya syĩko isu nĩ kana matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao mosewe ala meũtwaĩĩsya syĩko isu. Mulili o ta ũu nĩwakany'a ene nthĩ maeke kũmina, kana maeke kũminĩa mũsyĩ makoani ma maũnyamasyo ma kĩ-mĩvaĩ. Aiweta ĩtambya yĩu nĩvinyĩĩte na kũvata aki andũ ala makwata maũnyamasyo ma kĩ-mĩvaĩ. Jacob Kyalo na maũvoo. Kwatĩanĩa na mũkwatanĩthya wa ikundi sya kũtetea maũnyamasyo ma kĩ-mĩvaĩ kuma vaa kaũntĩnĩ ya Makueni Mwandu Teresia Maweu, syĩko sya maũnyamasyo ma kĩ-mĩvaĩ syongelekete mũno nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, na mũno kwitavwa kwa syana syĩ na ũkũũ mũnini, na ila ũkũweta kana ta sikinyĩe mũno nthĩnĩ wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, o ũndũ ũmwe na kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni. In Makueni County, the GBV trends are really alarming. And one thing we cannot, like, for example, in terms of teenage pregnancy, they are on the rise, eh? The data keeps on going up, eh? Meaning that more of our teenagers are getting pregnant at a younger age, and therefore the need for us as GBV champions to come up together and so that we can sensitize them so that they create awareness at the community level. Ndeto syake nĩsyavikia kũkwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana wa vaa kaũntĩnĩ ya Makueni Mwandu Lucy Mulili, vala wavikia kũkany'a ene nthĩ mevathane na mĩtuo ya kũminĩa makoani mĩsyĩnĩ, na mũno makonetye maũndũ ma kĩũnyamasyo ya kĩ-mĩvaĩ. GBV si jambo ambalo ni la kufanyiwa kangaroo court ama si jambo ambalo ni la kuficha. Kama county government, sisi tumeweza kupiga hatua nyingi mwafaka, sababu tuko na zile zinaitwa legislation ambazo tuko na karibu sita ambazo zinahusisha mambo ya GBV, ndiposa tuweze kuprotect watu wetu. Ni jambo ambalo limekithiri zaidi katika nchi yetu, lakini hata pia kwa kaunti yetu kuko na mambo ya GBV. Tumepata kuna mambo ya defilement, kuna mambo ambapo unapata bibi, labda mtu amepiga bibi, amemuumiza, pia mzee, kuna mahali kwingine unapata mzee ameumizwa, ama vijana pia wadogo wameweza kudhulumiwa. Nake Faith Sila kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, ũla ĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na syĩko ithi, nĩwavikia kwenda silikalĩ ya katĩ ũndũ ũmwe na ila sya kaũntĩ syĩkĩĩthye kana nĩsyakwatana kwa vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmasomethya ene nthĩ ũndũ maĩle kwĩkalany'a na mũuo ĩla me mĩsyĩnĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmamina syĩko ithi sya kĩũnyamasyo ma kĩ-mĩvaĩ. Kuna some barriers ambao siku ya leo zimefunjika, manake ilikuwa like ukiwa pale ground ni kama unafanya kazi peke yako, but leo the barrier has been bridged by the county government, national government na NGOs wenye wako Makueni na even the stakeholders na well wishers. So mimi naomba serikali yetu kuu ambayo imeongozwa na rais wetu wa Kenya, Rais Ruto, na department ya gender ya national na county government ya Makueni ambayo inaongozwa na our governor Mutula Kilonzo Junior. Tunaomba serikali zote mbili ziungane na tuongeleshe wananchi, tuwahamasishe jinsi ya kuishi kwa amani. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo.